Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Mi onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kissú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot ziín niki Mongdóttun Mog bagir ziín tablet besa kina gorédde fór ókkol asé, itaráre Bangladecór torfóttun dóijje dé híanoré hoiyúm buli acá gorí. Baade oinno Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín niki Mongdór mari Mog bagi ókkol asé, itará Bangladecór mari asé dé ziín niki Sakma, Mog, baade Murung, iínoré ata endilla tablet ókkol Bangladecór agagura félar, zettór mari dóra bec forer, ziín Mogor thuor ókkol asé, iínoré endilla lainor gari ziín asé, iínottún añça dedde yíanor yó daházar ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar torfóttun uggúa thuor, baade areggúa thuor íbar cágirit, areggúa Sakma, endilla tin zon foijjonto, ziyán niki Narayanganj buli hoiyóre Dhakar asé, yíanor mari foóñsiti Dhakar mari, endilla ziín niki Bangladecór Anti Narcotic Department asé, itarar torfóttun odda fulic miliyóre dóri faijje buli hoiyóre hoiyé. Ar tarattún endilla Bormar nationality asé, Bangladecór nationality yó asé buli hoiyóre yó endilla itarar torfóttun wenken goijje. Ar itara endilla 16,000 foijjonto tablet loiyóre tara tin zon Dhakar mari giyé dé héçe, ziín niki Bangladeci fulic ókkol asé, itarar torfóttun dóijje. Aró fulice hoódde ziín niki thuor ókkol asé, itara hás goríyoré dórmor cíkkota ókkol de de hísafe taráre fulice endilla gorí sáik nogoré, izzot goré, itaráre kessú nosá, kintu endilla dóra foronor maáni óilde endilla itarar torfóttun dhairek iínoré estemal goré, ar hítara Thailandottún dá Bormattún ziín tablet ókkol asé iínoré ané, ar ziín niki fahari elaka ókkol asé iínor mari endilla dhoóñr dhoóñr WI r godfather ókkol asé buli hoiyóre yó tarar torfóttun boyan diyé dé iín mutabek zana giyé. Ar Rohingya koumor hálot ziín niki Mongdór mari yó uá bezai no farer, Arkanot agagura endilla lorair oin dórai de endilla thaimor mari ziín niki Rohingya ókkol asé, itarar hálot ekkán duniyar torfóttun political torika loiyóre, geopolitical muntu diyóre endilla international conference uggúa goríbolla buliyóre UN General Assembly torfóttun bút goríyoré endilla goto hailla fáisala goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ar fáisala nama híanor mari ziín Rohingya, fáisala nama mari gom zin diyé dé Rohingya musolmanor dá ar decór bútore hom abadi asé dé koum híinor lá buliyóre uggúa usol tokkar conference híba goríbar ejazot asé né nái, baade híinor babote hás goríyoré Malaysiar dá Finlandor ambassador asé dé, itarar torfóttun usong goríyoré uggúa UN General Assembly mara sopiyo goijjé dé híbaré endilla UN General Assembly torfóttun bút goríyoré Rohingya ókkololla conference ói faribó buli hoi duniyai tíaiye fáisala goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki sopiyo goijjé héçe bútore ziín niki lekáleki asé, ziín hotábattára hoiyé héçe becadiya Cina dá Raciyaye no mane, ar héçe bútottun tará kessú golai diyóre noiya kanun ókkol, noiya corot ókkol diyóre endilla banaibólla sail, zibá niki Bangladecór hámicalla ambassador Muhammad Salahuddin Noman Choudhury hoóde ibár torfóttun endilla resolution híbar babote hotábattára hoiyé dé héçe. Ziín niki Raciya dá Cinar torfóttun kéngkua goijjé dé iínoré táb gorí kobul nógoré, ar endilla bút goijjé dé héçe. Zibá niki resolution asé yían, UN General Assemblyr uggúa zibá niki asé, íbar torfóttun bút goríyoré fáisala goró buli bút goijjé dé héçe, Rohingya koumolla buliyóre 141 bút ówa foribó buli hoi diyé, ar 10cán foijjonto sit ítara bút honomikká no de, ar ítara eddikká goríyoré táikke, ar kessú dec ókkol endilla dormiyani táikke de yíanor yó zana giyé. Ziyán niki UN General Assemblyr ziyán niki headquarter asé, Amerikar New York hommare zibá uggúa niki boithok óiye, ibáre Bangladecór Dhaka mare e conference ibáre goríbolla buliyóre ar Rohingya ókkolor future or babote honókkada notija niyalaibar ekkada rasta gorédde buli hoiyóre yó hoiyé. Ar zibá niki conference or babote assupiyo goijjé de híyanore detail or sáte zana foredde óite gile añí onorar loiyóre areggúa video mare incállah házir óiyum, kiyólla detail lamba conference or mare ki ki goríbo, ki ki gorá foribó, duniyattún baade Bormattú ki gorá foribó, inor babote fura detail or sáte duniyare zanaiyé assupiyo goijjé de sair page ola eggúa dorhas yíanore hás goríyore añí onorar muntu honó uggúa time loiyóre házir goríyum buli acá gorí. Baade Bormadda ar de niki border or mare hás goríyore mamulat ókkol ór ar de niki refugee ókkol ói giyé goi inor babote zibá niki UN ot zibá niki Secretary General asé, ibar hás nomainda Bormalla mokoror goijjé de, zibá Julia Bishop buli hoi asé de, híba India mare giyé, India zaiyóre zibá niki Indiar Foreign Minister S Jaishankar asé, ibá loiyóre New Delhi mare 25 tarikka endilla dola óiye de yíanor yó Indiar hóbor mare leikké, ar tará dunú donor dormiyani mare border or ze niki cánti asé inor babote, baade refugee boni giyé de inor halotor babote, baade Bormar border ottún cross goríyore ze niki crime ókkol gorér ar códorir modot ókkol gorér de inor babote alok goríyore mocora goijjé buli hoiyóre Indiar Foreign Minister or Twitter account ot mare leikké de ettúno zana giyé. Ar mocora ibá mare Indiar códori ze niki Annalena asé, híinor minister zibá niki asé Jitendra Prasad zibá niki asé, baade ze niki códorir line ókkol asé, ítara aró endilla Bormar ze niki besa kinar códorir wenji thana asé de, ibar dui lombor wenji U Min Min buli hoi asé de, hítara yó mocora ibá mare házir óiye de yíanor yó zana giyé. Ar border business, border ze niki investment asé de inor babote alok goríyore mocora ókkol goijjé. Ar Indiar torfóttuno hás goríyore Bormar mamala mare théng golai diya asé de hísabe China, India, Thailand, Bangladesh, e sairgán decor mare Julia Bishop hás goríyore Rohingyar mamalar babote ar Bormar mamala hál goríbar babote alok goríyore mocora ókkol gorónor baade UN Secretary General ore de UN Security Council ore alok goríyore report dibo de yíanor yó dahá giyé. Ar ze niki Rohingya koumor uore aijja eto bosór ói giyé goi de genocide goijjé de, ar Amerikar torfóttun genocide faisala goijjé de aijja 3 bosór óiye de dinor mare ze niki Justice for Myanmar asé, Justice for Myanmar torfóttun endilla ze niki Kanbawza Bank hodda baade Max Myanmar ze niki company ókkol asé, ítara duniyare duniyar kanun mutabek endilla saik goríbolla buliyóre Justice for Myanmar torfóttun dorhas goijjé de yíanor yó zana giyé. Ar ze niki Bormar military ókkol asé, ítara Bormar siyasoti duniyattu, yáni parliament ottún baire zaibo óilla buliyóre, zibá niki NCA sign goríbolla endilla óile razi óiyum de buli hoiyóre, ze niki átiyar dóijje de party ókkole hoódde inore, zibá niki military council or, zibá niki NCA zibá niki asé, NSPNC, zibá niki Peace Committee r uggúa Bouchouji Yabi buli hoi asé de híte media ókkolor muúntu hoódde, military hoódde híba Bormar siyasi zagattún honótton mare loribó de híyan óit no fare. Ar endilla ze niki Bormar mare cántire kaim goríbolla buliyóre 3 din foijjonto mocora goijjé de ére. Becadiya no uçé de hítara añára military zodi siyasoti parliament ottún niyoliyóre saf gorí zagói, ar hókumot zibá niki asé ibá public or hókumot gorí de, ar military ziín niki asé kakoyo uzico thana ziín asé, Defence Ministry iín zodi pablikor hókumotor nise ódde óite gile añára mocowarar mazé házir óiyum, tebilor mazé boiyóre mamela hál goríyum, baade decóre solaiyum buli hoiyóre endilla KNU, baade Mog Bagi, baade NUG, baade endilla aró oinno PDF ókkolor torfottún endilla Bormar militaryre hoódde yíanor yó zana za. Kintu endilla honókkada óit no fare, ói faitto buli iín honókkada goríbar rasta niyóilto buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki military loi miliyóre Rohingya koumoré genocide goijjé dé héçe, baade Rohingya ókkol Bangladecór mazé 2017ot fara giyé goi dé hítara wafes ar aái no fare fán, ziín niki Bormá dá Bangladecór dormiyanir mazé síyolor girá diyé dé héçe thiañ foicá modot goijjé dé hás goríyoré dhoóñr kumpani ókkol kembo zadda Max Myanmar asé dé ítarar torfottún, étolla hítararé zibá niki fact finding missionor torfottún recommendation diyé dé íba mutabek military genocideor hamor mazé Kanbawza Bank, Max Myanmar iíne hás goríyoré beca beci modot ókkol goijjé, ar genocideor mazé tará yó furafur sáñti ar thiañ foicá loiyóre genocide goríbolla rasta ókkol gorí diyé, ar fúañti fúañti UEHRD buli hoiyóre zibá uggúa niki Aung San Suu Kyi ye Arkanoré torki goríbolla buli hoiyóre zibá uggúa komiti banail híba mazé yó miliyon miliyon dholar thiañ ítarar torfottún modot ókkol goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki hás goríyoré military councilor member ókkol asé, ítarar torfottún endilla modot goijjé dé híinot esatolla zibá niki Kanbawza Bank asé, íbar torfottún endilla 3 miliyon foijjonto dholar Bormar militaryre UEHRD zibá niki asé, íbar mazé síyolor girá ziín niki Bormá dá Bangladecór dormiyanit asé, iínor mazé dibolla diyé, baade zibá niki Max Myanmar asé, íbar torfottún 9706 lak foijjonto héndilla dholar thiañ modot goijjé, aró héndilla ziín niki fact finding missionor torfottún report mutabek ziín Kanbawza dá Max Myanmar asé, ítara hás goríyoré zimmadar, tará loiyóre ziín taalukat asé, iín Yurofor, Amerikar baade héndilla foscimor dec ókkol loiyóre taalukat asé dé héndilla kompani ókkol beca beci asé dé, ítarar torfottún ítarar loi taalukat siri fela foribó, ar ítararé sanction ókkol mara foribó. Ar 2017or mazé ziín niki kumpani asé, héndilla síyolor girá dibolla buliyóre 45 foijjonto kompani ókkole 12 miliyon foijjonto dholar thiañ ziín bordaror mazé síyolor girá asé, iínoré banaibolla hás goríyoré sódka goijjé. Ar híinoré hás gorí sailé Aung San Suu Kyir hókumotor mazé goijjíl dé hísafe Aung San Suu Kyi ye nize baze lakken goríyoré iínoré gora baiyé dé yíanoré dahá giyé, kintu Justice for Myanmar torfottún Aung San Suu Kyire galai felaiyóre ítarar torfottún gorédde yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki Justice for Myanmar report mutabek zibá Bormar mazé 2017ot September 21 tarikká ziín niki modot ókkol goijjé dé zibá niki Zozo hoóde hítar Max Myanmar hoóde íbaye 2 mail foijjonto ziín niki síyolor girá asé iín bañdíbolla thiañ beca beci diyé. Ar ziín niki endilla aró boóut dhilla kompani ókkolor torfottún endilla thiañ foicá diyé, zibá Min Aung Hlaing asé ítar fuar kompanir torfottún baade zibá niki Min Aung Hlaingor bou asé íbar beçir torfottún baade zibá niki Than Shwe asé ítar beçi fuain endilla din military hókumot ókkol asé dé ítarar guccí beradaror ziín niki kompani ókkol asé ítarar endilla kompanir torfottún síyolor girá iín diyóre Ruáingga ókkol wafes nizor decór mazé aái no fare fán endilla ziín niki crime ókkol goijjé iínor kelaf ziín niki UN fact finding missionor torfottún recommendation diyé iín aijja 5 bosór foijjonto aijjó honókkada implement gorí aiccé dé héndilla dahá no zar buli hoiyóre Justice for Myanmar torfottún lekédde yíanor yó zana za. Kintu duniya thíyare dorhás goillé yó ódode lagatar Bormar military ye zulum gorát asé, Ruáingga ókkolor baáre mikká yáto military ye yáto Moge zendilla óibo goi Arkanottún bair gorí féler, saf gorí féler, no faredde ítarare héndilla ziyólhána golai féler, ar hítarare bátta no diyóre héndilla guli sára hótom gorí féledde yíanoré dahá zar. Kintu Ruáingga ókkol aijjó udda gúm, zendilla óibo goi hontorika loiyóre táin de yían cíker, wafes tíyaiyóre nizor hókolla buliyóre tíyaiyé na en hoódde híyanor nogorér, ar endilla gorédde hítararé yó bútore gólai felaibólla, añzai felaibólla, hótom gorí felaibólla kucíc gorédde, yíanor yó dahá zar. Endilla zibá niki ARSAr lidar Abu Ammar Jununi asé, ibáre dóijje de aijja endilla 9 din foijjonto óigiyoi goi, ar híbar rimandor din arek din asé, ar aidde foru híbare endilla kuthor mazé arekbar házir goríbo, híbar torfottún endilla boyan ókkol ki faiyé, baade kuthé hondilla faisala goré, yíanor babote entezar goríyum. Hás gorí híbar riháiyilla ar uggwá Ruáingga ziíne niki Arkanor hók sór, ítara dua goríba buli acá gorí. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar bondú saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.